Sisimiuni sisoraatinik oqiliniutsitsineq Arctic Circle Race ukiut kingulliit pingasut ingerlanneqarsimanani nunanit 19-init peqataatitaqarluni ullumi aallarteqqippoq. Kingullermik aaqqissuinitsinninngaanniit qaffariallalaarput massakkut 168 peqataallutik. Marsimi ullormi kingullerpaami Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ataqqinninnginneq, makitaneq kiisalu killuussineq. Oqaatsit pingasut taakkuupput inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannit taarsiivigineqarnissamik itigartitsissutigineqarneranut Claus Frederiksenip qisuariarnerminut oqaatsit atugai. Claus Frederiksen inatsisitiullu ataataqanngitsut allat 25 katillugit 3.250.000 koruuninik danskit naalagaaffiannit taarsiivigineqarnissamik piumasaqarnerat itigartitsissutigineqarpoq. Isumaqarpunga uggornartoq naalagaaffik taamatut aalajangeriataarmat. Piffissaq taama sivisutigisoq qaangiummat aatsaat taamatut naatsigisumik oqariartuuteqarlutik pimmata. Tusarliunneqartorli tupaallaatigivallaanngilaa. Tupaallaatiginngilara taamatut itigartitsinermik oqariartuuteqarmata. Aamma naatsorsuutigikannereersimavara taamaattoqartussaassasoq. Suliap pisoqalisimanera danskit naalagaaffiata itigartitsinermut tunngavilersuutigaa. Kingusinnerpaamik 2017-imi taarsiiffigeqqusimasussaagaluartut nassuiaatigineqarluni. Nassuiaatigineqartorli naammanngitsoq Claus Frederiksen isumaqarpoq. Uanga ikkagivara taamatut oqariartortoqarpat. Danmarkip nammineerluni peqataaffiginiarlugu atsiorsimasaa eqqarsaatigigaanni Europami inuit pisinnaatitaaffiinnut tunngasoq. Taassuma aalajangersakkap nunap nammineq inatsisaat qulageqqasutut isigigatsigit. Taamaattumik atorsinnaanngitsutut akissut uanga isigivara. Taarsiivigeqqunissamik killigititap qaangiutinnginnerani qinnuteqarsimannginnertik ima nassuiarpaa. Taamanikkut suliassaq uninngasutut annertunerusumik eqqarsaatigineqarani innikuuvoq. Kisianni aatsaat siorna saaffigineqarnerma kingornatigut qaqeqqinnikuuarput. Tamannali uniffiginagu suli periarfissaqarlutik Claus Frederiksen nassuiaavoq. Europami inuit pisinnaatitaaffiinnut tunngasumik aalajangersakkap uagut qulartinngilaatigut nunap nammineq inatsisaa pisoqalisoorsinnaanermut tunngasut tamaasa qulageqqagai. Danskit naalagaaffiata taarsiiviginninnissamut itigartitsissuteqarnera Claus Frederiksenip ima oqaasertalerpaa. Ataqqinninnginneq aamma makitaneq, tassa qallunaatut taasarparput arrogance, aammalu pingajuattut oqaasii sakkortuginarsinnaasorujorujussuaq atorusulinngara tassaavoq killuussineq. Innuttaasunik killuussineq taasariaqarsorisara. Danskit naalagaaffiata inatsisitigut ataataqanngitsut taarsiiffiginissaannut itigartitsissuteqarnera uniffiginagu allanik periarfissaqartoq Claus Frederiksen naggasiivoq. Eqqartuussiviit qullerpaartaannut anngutissagaluarpalluunniit imaluunniit inuit pisinnaatitaaffiannut eqqartuussivimmut anngutissagaluarpat uanga piareersimavunga. Nunatta kitaani meeqqanut inatsit 1963-imi aatsaat atuutilermat nunattalu sinnerani 1974-imi meeqqat uersakkat tamanna sioqqullugu inunngortut kina ataatarinerlugu ilisimanissaanik kingornussinissamik naggateqatiginissaanillu pisinnaatitaaffeqarsimanngillat. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitap siulittaasuata Ineqi Kielsenip inatsimmut tunngaviusussamut missingiut aamma isumaliutissiissut Naalakkersuisut siulittaasuannut ullumi tunniuppaa. Nunatsinni inatsimmut tunngaviusussamut missingiut aamma isumaliutissiissut tunniunneranut tunngatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ima oqarpoq, issuaaneq aallartippoq. Sivisuumik suliarineqarsimavoq piffissallu ilaanni unammillernartoqartarsimalluni. Maanna missingiut tigusimavarput aammalu Inatsisartunut qanoq suliap ingerlateqqinnissaanut isummertussanut ingerlateqqissinnaassallugu. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerannut atatillugu Inatsisartunut ilaasortanut tunniussineq aprilip 28-ani pissasoq Naalakkersuisut nittartagaani aamma paasissutissiipput. Narsami qulimiguulinnut mittarfiup tungaanut sapaatip akunnerata siuliani eqqaassisoqarneranut atatillugu danskit politeeqarfianeersut pinerluttulerinermut teknikerit eqqaassiffimmut misissueqqissaareerlutik naammassipput. Lars Bjerregaard, misissueqqissaarinermut pisortaq, KNR-imut taama oqarpoq. Inuk tigusarineqartoq suli tigusaaqqavoq. Misissuinerpullu ingerlateqqissaarput, taanna erseqqissaavoq. Narsami qulimiguulinnut mittarfik maanna angallaffioqqilerpoq. Air Greenland Facebookimut allalluni nalunaaruteqarpoq qulimiguulimmut eqqaanneqartumut taarsiullugu qulimiguulik mikinerusoq H155 assartuussisalissasoq. Qulimiguulillu taanna ualeq manna Narsarsuarmut assartuussivoq. Tamatumalu kingorna aamma angallassisaqattaarnissaminut piareerissallunittaaq. Maanna naqqiuteqassaagut. Avannaata Kommunia nunaqarfimmini arlalinni qatserutaasivinnik nutaanik sanaartorniartoq ilanngutassiinitsinni siusinnerusukkut oqaatigaarput. Tamanna ilumuunngilaq. Upalungaarsimanermulli atortunut illuaqqat matumani pineqartut teknikeqarnermut ingerlatsiviup pisortaa Karl Madsen paasissutissiivoq. Qanoruup ilanngutassiinermini kommunalbestyrelsip ileqquusumik ataatsimiinneraniit imaqarniliaq aallaavigalugu ilanngutassiorpoq. Imaqarniliamilu qatserisarfiit pilersinneqassasut allaqqavoq. Upalungaarsimanermulli atortunut illuaqqat matumani pineqartut teknikeqarnermut pisortap erseqqissaatigaa. Danmarkip naalakkersuisuisa Issittumeersuunngitsumik danskimilli tallimassaanik Issittoq pillugu aallartitanngortitsinerat nunatta Danmarkillu akornanni saqitsaataavoq. Danmarkilli nunanut allanut ministereqarfia Københavnimiittoq Danmarkimi aallartitanngortitsinermi ileqquusoq maliinnaraa Issittoq pillugu immikkut ilisimasalik aamma Dansk Institut for Internationale Studierimi ilisimatusartuuneq Ulrik Pram Gad oqarpoq. Pisi aallartinneraniilli attassimasaa ullumi. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip oqarnera naapertorlugu Issittumi aallartitatut toqqarneqartoq Issittormiusariaqartoq naalakkersuisut danskit nunanut allanut ministereqarfianut piumasaqaatigigaluarpaat. Tamannali danskit nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip itigartippaa. Danskimmi Afrikami ukiuni kingullerni sisamani aallartitaqarsimasaat Issittumi aallartitanngortinneqarpoq. I Danmark har man holdt meget stramt fast i, de bedste ambassadører, det er dem, som Danmarkip suliamut piginnaasallit aallartitassaqqinnerpaasartutut isigiuarsimavai. Nunanullu allanut ministereqarfimmi atorfilinnik aallartitanngortitsinikkut tamanna qularnaartarpaat. Danmarkip naalakkersuisuisa itigartitsinerannut peqqutaasinnaasut pingasuusut Ulrik Pram Gad isumaqarpoq. Siullermik ministereqarfiup aallartitanngortitap kulturia apeqqutaatinnagu suliamulli piginnaasaqarnissaanik ukiorpassuanngortuni pingaartitsisuunini aalajangiussimaannarusussimasinnaavaa. Aappassaanik nunatsinneersumik aallartitanngortitserusussimasinnaavoq. Piukkussorisaminilli Danmarkip naalakkersuisuinut sinniisoorusuttumik nassaanngitsoorsimasinnaalluni. Pingajussaanik Issittoq pillugu aallartitatut atorfik naalagaaffeqatigiinni atuutussamik Issittoq pillugu ataatsimeerussamik periuseqalernissamik isumaqatigiinniutitut sakkoreerusussimaqatarsinnaavaat. Periusissialiassaq nunatta peqataaffigerusunnerlugu maannamut oqaatigereerusunngilaa. Tamannalu Inatsisartut aalajangiiffigeqqaasagaat Vivian Motzfeldt oqarpoq. Tamanna pillugu oqallisileruttornerput Kalaallit Nunaanneersumik Issittoq pillugu tullianik aallartitanngortitsinissap Issittoq pillugu ataatsimeerussamik periusissialiornermi isumaqatigiinniutigeriaannaanerannut aallarniutaarataannaavoq. Nalunarumaanngilaq. Aallartitaqarfinni allani pisortanngortitsiniarnermi maleruagassat Issittoq pillugu aallartitanngortitsiniarnermi tamatigut naapertorneqartartut nunanut allanut ministereqarfik KNR-imut ilisimatitsivoq. USA-mi præsidentiusimasumut eqqartuussivimmi oqaluttuarisaanermi siullerpaamik suliassiissut pillaatissartalik maanna ingerlanneqaleruttorpoq. Præsidentiusimasormi Donald Trump 2016-imi qineqqusaarnermi nalaani pornonik filmiliaritittartumut atoqatigisimasaminut nipangersaalluni inatsisit unioqqutillugit akiliisimasutut unnerluutigineqartoq nutaarsiassaqartitsiviit allaaserisaqarput. Donald Trumpip arnamut pornomik filmiliaritittartumut Stormy Danielsimik atilimmut akiliilluni nipangersaasimasutut pasineqarluni ippassaq sisamanngornermi unnerluutigineqarpoq. Eqqartuunneqassasorlu Manhattanimi inunnit unnerluussisinnaanermik aalajangeeqataasussanit taasissutigineqarmat aalajangiunneqarpoq. Donald Trumpi Stormy Danielsimut nipangersaalluni 130.000 dollarinik, tassa 900.000 koruuningajannik akiliisimanerarneqarpoq. Nipangersaallunilu akiliinermi naatsorsuutinut inatsit unioqqutinneqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. USA-mi aviisip The New York Timesip ippassaq saqqummiuppaa Trumpi unnerluutigineqartussanngortoq. Nutaarsiassamilu tassani inuit sisamat atiisigut taaneqanngitsut pisumut ilisimannittutut oqaatigineqarput. Trump nammineerluni marsip ingerlanerani qarasaasiakkut inuit naapittarfiisigut allappoq. Eqqartuussivikkut suliamut tassunga tunngatillugu sassartinneqangajalerluni. Imminullu illersuisut tamanna pillugu akerliussutsimik takutitseqqullugit kaammattorlugit. Donald Trump Stormy Danielsimut atoqateqarsimannginnerarpoq nipangersaallunilu akiliisimannginnerarluni. Præsidentimut 2024-mi qineqqusaartup Donald Trumpip unnerluutigineqarnini politikkikkut malersuinertut nalileraa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. God bless the USA. Takusinnaasatsitullu præsidentiusimasumut Donald Trumpimut illersuisut kujataata kangisissortaani Floridami Palm Beachimi Trumpip pigisaata ungasinngisaani sisamanngornermi katersuupput. Well, I support Donald Trump, and I support his run for presidency. Donald Trump tapersersorakku, præsidentimullu qineqqusaarneranut tapersersorakku. Pisorlu Amerikamut tamarmut ajornartorsiutaasoq inunnut aamma paasitikkusukkakku. Floridamiilli Californiamukarutta maani New Yorkimit tikeraartoq nutaarsiassaqartitsiviup AP-p naapitaa Bradley Lawrence USA-mi Donald Trumpip eqqartorneqarnera piffissaajaataasoq isumaqarpoq. I think that people should focus on better topics. Isumaqarpunga inuit sammisanik allanik pitsaanerusunik ajornartorsiutinillu allanik soqutiginarnerusunik ukkataqarnerusariaqaraluartut, soorlu silap pissusianut tunngassuteqartut, inuit aqqusinermi inuuniarnikkut ajornartorsiuteqartut, inissiat akilerneqarsinnaasut, tassa pissutsit Amerikamiunut attuumassuteqarnerusut. Things that really matter to Americans. Sisoraatinik oqilaniutitsineq Arctic Circle Race ukiut kingulliit pingasut ingerlanneqarsimanani kiisami aallarteqqippoq. Ullunilu pingasuni ujakkaartussat aallalermata pisarnertut inuppassuarnit isiginnaariarneqarput. Isiginnaartorpassuit pisarnermittut borgmesteri kisitseqatigalugu ACR-imi peqataasorpassuit aallartinneqarput. Kingullermik aaqqissuinitsinninngaanniit qaffariallalaarput massakkut 168 peqataallutik. 100 sinnilaarlugit, 160 kilometerissapput, taavalu ukua sinneri 100 kilometeritussaallutik. 100 kilometertussanut ilaavoq Paul Frederik Grønvold siornatigut 160 kilometerimik marloriarluni misileereersimasoq. Massakkut qanoq piareersimatigivit? Sanneqqasarunnaangajaqqavugut kisianni takinerpaaq immaqa 15 ingerlavugut trænerlunga. Ajornavianngilaq. Aliikkusersuisartumut Hinnarimmut inuttaasartoq misileerngaarniarpoq. 2012-imi Hinnarik Tøsebakkeni 160 centimeterimik diplomeqarpoq. Taava 100 kilometer, tassa Hinnarik angoriaqqaalaassavara siullermik. Angaju Lennart Sandgreen ACR-imi ilisarititsisartutut allatigullu suleqataasareerpoq, siornatigullu peqataasartut ingerlaaraangata malittarilluartarsimallugit. Takujuarlugit qanoq nuannisartigisut. Aamma nuannertarama anersaaq. Kiisami arpaqataasutut misigilerpara. ukiut kingulliit pingasut ACR ingerlanneqarnikuunnginnami aaqqissuuteqqinniarnerani suliassat pisariitsuinnaasimanngillat. Atortut sivisuumik aamma uninnganikuugamik taavalu aamma taarsigassat ilaat aamma taarserneqartariaqarlutik. Aammalu ikiuuttartut aamma sivisuumik uninnganikuullutik. Taamaammat aallaqqaataani ilaatigut isumagisassat aamma isumagineqartariaqarput. Nathan Larsen ACR-eqartalermalli isiginnaartutut malinnaajuarsimavoq, 100 kilometerimullu misilereeraarniarpoq ernini Aputsiaq ilagalugu. Qilanaartupilussuuvugut kiisami pinngortitarsuaq misigerujussuarput nuannersumik. Amerlaqutaassaaq. Tupeeqqami kiassagaanngitsumi marloriarlutik unnuisussaagamik namminneq Singaporeliorsimapput. Ila 20 sinnerlugit issittarami. Taava qujanartumik tuttu amianik Singaporeqaratta ajukkunnannginnerpaanik. Peqataangaartussat 160 kilometerertussallu ilaat Danmarkiminngaanneerput. Men jeg har løbet en Kisianni arlaleriarlunga ujakkaartareerpunga, taamaammat misigisimavunga piareersimalluinnarlunga, piareerluinnaqqavunga. Helt klart, helt klart. Vi har begge to set rigtig meget frem til at komme op og prøve at se det her helt fantastiske grønlandske. Marluulluta tamaanngarpugut Kalaallit Nunaanni pinngortitap kusanarluinnartup takunissaa qilanaaralugu. Ajoraluartumik Danmarkimi pinngortitamik taamaattoqanngilaq, kisianni ulluni tulliuttuni pingasuni takussavarput nuannersumillu misigisaqarfigalugu. Og se her de næste 3 dage. ACR-ip siulittaasua oqarpoq nunat 19-it massakkut ACR-imi peqataatitaqartut inuillu peqataanissaminnut nalunaarfissaat sioqqutsillutik matusimagitsik. Kisianni tassa saniatigut aamma nammineq soorlu angalanissartik aaqqissorlugit maannartoqarpoq. Nunatta avataaninngaanneersoq arlallit nalunngilara maanngarusukkaluarlugit aqqutissaarut. Ikiuuttartut nalinginnaasumik 230 missaanniittaraluarlutik 190 missaannaaniipput, taakkulu piffissami kingullermi ulapissimaqaat. Pikkoreqaat aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Tassa taakku pisuullutik aningaasaliisuullu Arctic Circle Race taamaalilluni piviusunngorpoq aamma. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiassiinerput kingulleq tamaanga naavarput. Tassuugunnguaq aliikkutassiaq qiimmassalaarfik isiginnaarsinnaavarsi, unnialu erinarsortartoq Maalia tusarnaarneqarsinnaassasoq, nipilersoqatigisartakkanilu imminnullu atsersimapput Maalia Trio. Tusarnaarluarisigit, unnussiorluarisilu.